Keimah ka ruah ning ahcun keimah ca hin minung cu kan kong kan chim thiam lo caah a hmasa bik le a donghnak bik bantuk a si kho ko. Cucaah cun Pathian bia kha keimah lung chungah chuak ko ka chim ko lai i a tuai zong tuai ko lai, sau zong sau ko lai. Ka biachim hi ka holh i a rang tuk tawn i na holh a rang tuk e an ka ti tawn caah kai sum tawn tawn i kai sum lakah hin tuai lusa deuh tein ka chim tuah lai kei tinak ah hin ka chim hnga dingmi zong ka philh pah tawn i a zei si khom ah nanmah tu nih khan a ruah zia tu kha ka thiam u law ti kha chim ka duh. Baibal hi a me ngan ti hi an ṭial lio kha rak um lo i a hnu lei ah an tuah chommi si caah Baibal ca zong kha ka rel ko lai i rel lo zong ka um ko lai i mah cun mi hmai thi ka timi zong kha Pathian bia si lo Baibal a kau lo caah ti phun kha nan ka ruah piak lo nak hnga ding caah chim ka van duh. Ka lung chungah chuakmi paoh ning in ka chim te ko lai i ka chim ciami zong ka nawl ṭhanmi um lai. Ka lung ah ka nomi le a biapi deuh in ka ruahmi hna le a biapi deuh in chim ka duhmi usa pek ka duhmi kha voi hnih voi thum zong kha ka nawl te ko lai ti kha van chim le van phuan hmasa ka van duh. Kan theih cia, kan hngalh cia bantukin kanmah Pentecost Khrihfabu cu voi he ai lo lomi kan si, ai lo lomi kan si. Ka ti tikah hin sifak santlai lo kan si ka ti duhnak si lo. Ka thiam lo kan si ka ti kha ka chim duhnak si lo. Voi he ai lo lomi kan si. Cu kan sinak cu kan zumhnak kha si. Cu ruangah cun tehte khan phun in ka van chim ve ko lai i Malaysia ah fellowship ah pastor rian ka ṭuan i ka hawile nih an ka nih tawnmi cu khua lei ka tlun ah hin keimah cu UPC ah pastor ka ṭuan lo i Lumuzi pastor fellowship ah ka ṭuan i Lumuzi pastor ka si tiah Hakha ka ti hna i an i la tein an nih chuak ngai. Lumuzi pastor ti cu pastor tor bang tor lo bang phun khin ruah si. Biatak ngaingai kha chim duhmi kha chim loin minung le minung i pehtlai aa pehtlaimi le deuh minung mithmai zoh in chim phuan deuhmi phun kha ka ruah si i cucu a si taktak fawn. Zeiruang kan ti si ahcun fellowship ah kan ṭuan tikah cun kan dihlak tein zumhnak ai lo a laimuru ai lo lomi lawngte ai funtomi kan si caah zapi hrawm khawhmi, zapi hna ah a thlungmi, zapi hna caah a ṭhami tiah ruah deuhmi kha chim a si. Kanmah pumpak le kan Khrihfabu cio nih a zumhmi kha an i thlir deuh in le fak deuh in chim le phuan kha a si thiam lo caah Lubuzi pastor ka si tiah ka ti hna i mah cu ani zong an ni tawn i a hman zong a hmanmi a si. A kum khat ka ṭuannak ah cu bantuk cun ka um. A kum linak ah mah te khan um kha ka cial ve ti lo. Zei ruangah ti si ahcun minung mithmai zoh i kan zumhnak taktak a laimaru, kan keng ruh, kan ruang ruh, kan friend pi hi hi inn a dir khawhnak ding caah a foundation a hau. Hika a tung tete, a tlang tete hna kha a von hau dih i mah vialte nih cun a vam te hna tlai, a cungku hna tlai, ceiling hna tlai, zeizong vialte hi a tlaih dih. Cu ve bantukin kan zumhnak ah a foundation pi a simi le a ruang ruh a friend a simi kha chim bal lo i hei um lengmang i ka si tuk le um thiam ti lo caah a zei si khom ah Pentecost Khrihfabu tein kan um hi a ṭha tiah ti i rianṭuantu pawl kha sizung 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 in Khrihfabu a dirmi kan si. Kan dirh tikah zeihmanh kan um ve lo. Nannih cu hitin nan i hei pum ve ko i tehte khan man ka van chim ka duhmi cu tha zong kha kan cam ko nain ka cam lomi Bawipa nih thluachuah ka pek tiah ka ruahmi cu hika hin nan chairman pa nih nan i pumhnak cu hmanthlak zong rak ka kua tuah law a ti le hmanthlak te khin ka kua i cu ka hmanthlak ah cun kan i la tein thlaruk hman cu kan tling rih lo ka si ko kan i la tein ṭhutdan zong lo zei zong um lo. Hi bantuk ṭhutdan hi pahnih te inn kan hanmi ah an chiah tak mi um i mah cu mah ka te kan hun i an i la. tein kan inn ah te cuang kan ṭhu dih. Mah cu a kan hmuh tikah hman kan hmuh tikah khan mah tein nan ṭhu ko ti awk kan ṭhu ko. Kanmah cu kawl zong kan pha le ṭha tuk le ve thiam tuk i zei cu nan kan hau lem lo hi ka ti le a sia rem lo le hi ka lei cu cu nan e cabuai ah ṭha tein nan ṭhut kha a theih a hngalh tikah cun a si thiam lai lo a ti i amah nih keimah nih bawmhnak hal loin amah nih nanmah Khrihfabu le Oslo i International Khrihfabu kha bawmhnak hal in ringgit 3000 nan va kan kuai pa cu ṭhutdan kan ei i atu ni tiang kan hmanmi si ko. Plastic ṭhutdan ti lai maw a senmi phun khi kan cawkmi si le cucu Bawipa nih a kan tuahpiakmi khua kan khanpiakmi thla kan cam lo zongah a ram caah a herh ti kan pekmi si ko. Kan zumhnak hi hoi he ai lo lomi zumhnak si caah kan timi ah kan tlawmpal te van chim ka duh. Kan khua kan um lio ah hi keimah le hika i Sanghem pa le Sia Cung ti pawl hi Pentecost Khrihfa vangvuah mi lawng ah kan um i a lo sia deuhmi le a cawlcang deuhmi kan si. Pathian bia cu mi ban kan thei lo nan Baibal hi kan rel huam ngaingai i mithi an um tikah mi el a hi um tawn. Mithi um inn ah cun thawngtha chimtu nih chim khawh khan a chimmi kha hal le fianter ṭhan lengmang ka si i Baptist kan pastor pa Khulu nih pa khuthar ah a ra i tipil innak kong te hna Pathian kong te hna a kan chim i mah tikah khan he che tiah kan zumhnak he aa kai lo cun kan har ko. Mithi zong ai nih hal lengmang si. Amah nih Pathian kong a kan cawnpiaknak ah atu tiang al awk a ṭha lo tiah ka ruah i mi tampi nih kan fial lomi a simi cu zeidah a si ti a si ahcun mi khika khin a ra i hika te hin a ra ko. Ni kan ti ko. Hika lei ah ra ve ko, ni kan ti ko, khika pakhat hin a rami si. Asinain hika i a rami cu hika a rami si lo. Pathian cu mah bantuk a si a ti. Pathian kan timi ka hlumpi am ko le Pa Pathian sertu kan timi ka hika i si. Fapa kan timi hika i si a ti ko. Al awk ṭha ti lo, a thiam ti lo. Mah cun a tahchunh mi pakhat cu rili ti cu hrai khat in ka sual le ka hin ka chia le rili ti si ko. Hengkual khat in ka sual le ka hin ka chia le rili ti si ve ko ko. A si lo nak zei dom hlei. Hika i cu Pa Pathian a si le hika i cu Fapa Pathian kan timi si ko. A rili pi um ko. A ti le el awk ṭha lo. Hi sin a har ngai mi si. Kan lung cu a si ruam lo. Asinain Pathian sinah thla ka cam le ka thinlung chungah a ummi pakhat cu zeidah a si ti si ahcun atu hi mihmai ṭhi bantuk kan si ve ko cu. Pathian bia chim lo ti maw ruat sual lai usih. Baibal pakhat in kan rel ta lai. Isaiah 42 3, 43 10. 42 pawl kha kan rel ta lai. 42. Aho ta nih nipi ti khi zapei kuar chungah a ta kho maw? Van khi tah a kham in a ta kho tu aho ta lan maw? Vawlei ta aho nih dah hrai pakhat chungah a vawlei a khumh dih khawh aho dah? Asiloah fing le tlang vialte hna khi aho nih dah cuai thlai lakin a thlai khawh? Ka rel duhmi te kan rel ko lai. Hei ah Bawi Pathian cu aho he dah na tahchunh khawh lai? Zeidah a lawh ti kha zeitindah na chim khawh lai? A tampi ko nain pakhat mah pakhat te ka rel ko lai. Cucaah cun Pathian hi Pathian kan ti lengmang mi hi kanmah lungpem ning in ka chim ko lai mu a moa le kan mua lo lo. Nga cu ti chungah a tlonglengmi moa nei. Kanmah minung cu tlang cungah a tlonglengmi moa kan nei. Kannih cu minung boah in, lu boah in, lu boah lubung timi minung sining in tisa a nungmi vawlei ah a tlonglengmi kan si. Pathian cu mah bantuk si lo. Cucaah cun Pathian kong kan chim tikah a thil ti khawhnak tampi kha Baibal chungah ai ṭial i A thil ti khawhnak a tampi in tahchunh khawh cu a va si ko lai nain a sermi thil vialte hi a sermi thil he a sertu kha tahchunh khawh a si lo. Sermi thil vialte zei he dah nan ka tahchunh lai? Zei he dah na tahchunh khawh lai? A ti caah tahchunh awk a ṭha lo. Pathian hi zei he hmanh tahchunh awk ṭha lo ti kha amah Baibal lila an ti caah kan pastor pa khuabung i kan pastor pa ka ti ko lai cu khuabung kan um lio i cu hika rami zong nih hika rami zong nih ni hlupi um ko hika i pa hika i ka pa a kan ti piak bantuk le hika ka suami hi hika i hi reality hika i zong hi reality hika i fapa hika hi pa a timi kha al awk kha lomi kha a dum ah mah ka rel ka rel hin cu ah al awk kha lomi cu mah le zumhnak cio cu a si ko mu. Oh, Pathian hi ti te hna ni ni ka te hna thlitu te hna in kan tahchun mi hi zei he nan ka tahchun la zei he nan ka tahchun kho lai ti ca hi tahchun awk a ṭha rua lo ti ka thinlung chungah um. Zeiruang Baibal chungah zei he nan tahchun lai ti caah amah Pathian a sining cu zei he hmanh tahchun awk ṭha lo. Cucaah cu tahchun awk a ṭhat lo caah zeitindah Pathian a kong hi chim ah a ṭha lai? A sermi vawlei he tahchun a ṭha lo, ti he tahchun ṭha lo, ni he tahchun ṭha lo, thlapa he tahchun ṭha lo, sakhi he tahchun ṭha lo, sazuk he tahchun ṭha lo, lungpang he tahchun ṭha lo. A si kun ahcun a simi zeitin a chim khawh lai? Vawlei van le vawlei ser hlan ah hin zeitin um ti kha ruah piak a hau. Ruah piak hau ti ko ning mu. A thlarau ngaingai mi ka va si ning law Pathian nih a ka chimh ti lai. A thlarau ngaingai mi le he che te hol thei lo he aa zi mi le ka he lam lam ko le lam tual ah hin he che te ai zi mi ka si lo ca khan ka ruahnak tu ka ti ko lai. Van le vawlei a ser le zeitin dah a um? Sermi thil vialte a ser hna ah hin teh zeitindah a um, zeitin a si timi kha hika ah Bawipa nih a ka chimh ti tluk in ka thinlung chungah a um. Moses nih Pathian kha kan pupa hna Pathian cu aho a si ka ti lai dah? Na min ho a si tiah a hei hal tikah keimah cu keimah si ko. Keimah a simi nih hin keimah cu na sinah ka thlah ti lai. Lai tuk in ahcun nangmah cu nangmah na si ko cu kan theih ko cu teh na min pe kan hal cu ti ding si. Asilole cathiam tukmi le degree sang a cawngmi ka va si lo ca khan Mirang nih Greek nih va ti lengmang kha ka ca khan a van nuam lem lo nain Genesis le ngan pakhat chung i Pathian ti an timi Elohim khe an timi pathum ah an chuahtermi kha va si tu a si lo. Na min ho na si tiah ka hal lio ah khan ziah na min na ka ti nan min na ka ti lo. Kan min cu ani le ani ni ani a si tiah va ti ding phun a si. Asinain hika ka thinlung chungah a pemi cu a si tiah cun keimah cu keimah ka si ko tiah a timi hi a dik tukmi si. Nga Pathian nga Bawipa Jesuh min thang si ko seh. Van a ser hlan, lei a ser hlan, zeizong vialte ser hlan ah thingkung le ramkung saram Satan hei ti ko sih vancungmi hna a ser hlan ah hin amah tein um ko. Amah te um lio ah amah le amah te san he amah te hoi en chin na ti bal maw? Te le tua na ti bal lo. Keimah zong hi keimah keimah te min ka bal lo. Aw nan mah te na min na au lai lo. Zei ruangah amah te lawng ko si te. Hoi bia tu a ruah ti lai. Amah te lawng ko si te. Cucaah cun Jehovah timi cu Baibal thiamnak le dictionary tampi hna nih amah tein a um pengmi ti si. A ram thawk zong lomi, a donghnak zong lomi amah tein um pengmi ti si. Cucaah cun van le vawlei sermi thil vialte mit in hmuh khawhmi, hmuh khawh lomi vanmi tiang a ser hlan ah khin amah tein um peng ko. Amah tein um peng lio ahcun Pathian ti tu ding zong nei lo, Bawipa ti tu ding zong nei lo. Ka pa ti tu ding zong nei lo. Amah te um ko. Mah lio ahcun aho dah si? Aho nih dah si? Mah ti tu si lo keimah ti dah lo ahcun keimah timi hi sermi thil vialte a ser lan i a rak sinak te kha Moses sinah A chimmi a huami si zungzal in mah si peng ko lai ti. Amah si peng ko. Cucaah cun sermi sertu pa cu sermi thil in a ṭhawnnak le thil ti khawhnak langhter khawh a si i a hmuh zong hmuh khawh a si nain amah pumpak sining cu sermi thil in tahchunh khawh a si lo. Fianter thuh khawh a si lo. A fiang fianternak ding caah a ṭha bikmi tu cu zei dah si minung kan si. Zei ruangah amah mui lo in a ser ti hna. Sakhi nih Pathian mui lo lo, fing le tlang le lei le lung le ti le lungpang le thi te hna nih Pathian mui an keng lo, Pathian an lo lo. Pathian nih amah bantuk ah ser lo, amah mui keng in a ser hna lo. Minung tu hi amah mui keng in a sermi si caah minung tu hi Pathian a kong hi fianter hi a ṭha cem timi kha ka thinlung chungmi hmaiṭhi bantukin chim le phuan ka van duhmi si. A voi a voi khatnak si loin a voi hnihnak zarhpini ah ka chimmi Pathian bia te kha tlawmpal te ka van nawl ṭhan lai. Mah bia hi tusa te zong in silole fiang tein ka ti tikah khin keimah cu saupi chim i fianter kan thiam lo. Bia hi tuai te chim ka hmang. Keimah lungpemmi te na lungpem cio ko lai ti ka zumh. Kawlram in a rami cu a kong the phaw ding na lungpem lai. A kong the phaw ding na lungpem lai Kawlram in a rami. Johan thawngtha pakhat cang 12nak ah bia cu tisa ah a cang i kan lakah khua a rung sa timi cu keimah lungpemter ning in Bawipa nih ka lung a ka pemter ning in cun bia cu a kong the a phaw ti si. Bia cu a kong the a phaw. Bia cu tisa cang in a la khua rung sa. Bia cu a kong the a phaw. Pathian a simi a bia cu tisa in min hmuh khawh awng in a kong the a rak i phaw. Mah cu Pathian sining lei kap in chim. Kanmah lei kap in Thlarau ram in spiritual lesson kan i lak ding si ahcun bia hi chim sawsawh hlah. Na chimmi kha a kong chia phaw lai i na ca ṭha lomi thil kan lim lai. Bia cu tisa cang i kan lakah khua rung san cu bia kong chia phaw. Bia a simi Pathian kha vawlei cungah hin a tak in thisa bantukin vawlei ah hin hmuh khawh tawng khawh in a ra ti si ko. Pathian sinak lei ah Thlarau lam in kanmah caah i lak ding ahcun bia hi chim sawsawh hlah. Na chimmi hi na chungkhar caah a kong ṭhia pawl lai i ṭihnung lai. Biaṭha na chim ahcun na chungkhar ca le nangmah caah thil ṭha a chuahpi lai. Biachia na chim ahcun nangmah ca le na chungkhar caah thil ṭhalo a chuahpi lai. Na chimmi bia cu a tlamtling te lai. Mah cu bia kong ṭhia phaw tinak si ko. Mah cu keimah ka lungpem zawn a si. Saupi ka hrilhfiah ding ka hau lo. Mah cu mah vialte nan lungpem ko lai. Mah nak a fiang deuhmi a um tuk ti hnga maw ti zong khi ka hei ruah pah. Cucaah cun a voikhat a zan hnihnak i ka chimmi Pathian bia te kha tlawmpal te ka van nawl ṭhan ta lai. Matthai thawngtla ngan 15 ani pariat Isaiah 29 13 hei kan ah khan mi si. Hi mi hna nih hin an kaa lawng in an pupa sihmanhsehlaw an lungthin taktak cun an ka hal ngaingai tiah Pathian nih a ti. Anih nih mi sor mi serchommi nawlbia kha Pathian nawlbia bantukin an i cawnpiak hna caah an ka biaknak hi zeihmanh a ṭhahnem lo tiah Pathian nih a ti tiah a rak chim tiah a ti tiah a ti timi tam ngai aw a rak chim a ti tiah a ti ti ṭhan lengmang le Isaiah i rak chim ciami kha a chim ṭhan i cu a chim ṭhanmi cu caṭialtu pa nih a ṭial ṭhan caah khan tiah a ti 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 timi kha a tamnak a si. Cucaah cun mah kha a zan hnihnak zarhpini a voi nih kan hmannak ah ka chimmi si. Pathian an biatu vialte hna nih Pathian an bia ko i cu a biatu vialte hna an lungthin an biaknak vialte kha Pathian nih a hngalh. A hngalh dih. Lai tuak in kau deuh kan chim si ahcun khika lei ah khin Hindu, khika hin Islam, khika hin Khrihfa tiin kan biak. Kan biak ning aa lo lo. Kan biak dan aa lo lo. Kanmah Khrihfa nih ka hin Jesuh kan ti. Hika in Hindu pawl nih anmah an biakmi Pathian Vishnu e Vishnu e timi pawl khi si. Hika hi Muslim pawl nih an biakmi cu Allah a si. Kanmah nih kan hmuh khawhmi cu Jesuh tiang kan hmuh khawh. Muslim pawl nih an hmuh khawhmi cu Allah tiang an hmuh khawh. Hindu pawl nih an hmuh khawhmi cu Vishnu, Vishnu, Brahma ti pawl kha mah tiang an hmuh khawh. Pathian cu mah ka cungpi ah khan thinlung i thlam a sui tuah law Jesuh in Pathian kan biak caah Pathian cungnung bik hi Khrihfa pawl nih an biakmi keimah si ti ai hngalh lai. Vawlei cung mi an ruat an simi mi si mu. Hika i pawl nih hin Vishnu an bia Brahma ti an biakmi pawl kha cungnung bik nih khin an biak taktakmi cu keimah si ti a hngalh ve. Hika i Muslim pawl nih an biakmi Allah nih khan Allah in an biak ko nain cungnung bik cungnung bik nih cun keimah an ka bia ti a hngalh ko. UPC nih Pathian kan biak tikah Pathian nih hi hna nih keimah an ka biak ti a hngalh. Zeiruangah kan lungthin kan nunnak vialte hmu? Baptist nih an biak ti zongah keimah an ka biak ti kha Pathian nih a hngalh. Methodist nih an biak ti zongah keimah an ka biak ti kha a hngalh ko. RC nih an biak ti zongah keimah an ka biak ti kha Pathian nih a hngalh dih. Zei ruangah a sermi hna an lungthin an ruatnak le an tuan an tuan thei thei dih ko si te. Amah ka fiangfai kan hngal lo hmanh ah kan lungthin in kan va ruat mi a sang bikmi cu Pathian si caah le a sang bikmi cu amah a si ko caah keimah an ka bia ti an hngal dih. An hngal dih. Mah cucu atu chan minung tampi nih an i lungpi leng. Mah cu minung atu chan minung tampi Khrihfa tampi an i lungpi an i lungpi i Pathian cu pe kan biak ve ko cu kanmah zong cu khika zong ah Pathian kan biak ve ko khika bu kan um zong ah Pathian kan biak ve ko khika organization kan um zong ah Pathian kan biak ve ko ti an i lunghuinak ko. An chimmi cu an lunghui le hui lo kha ka chim duhmi si rih loin Pathian ka biak a ti bantukin Pathian nih a ka biak ti kha a theihpi dih a hngalhpi dih hna. Asinain hika ka van chimmi ah khan an ka biaknak santlai lo si. A ka biak ka thei ko, hi pa nih a ka biak ka thei ko, hi pa nih a ka biak ka thei ko, hi pa zong nih a ka biak ka thei ko. Asinain an ka biaknak hi santlai lo si. A ruang pahnih um. A ruang pakhat ah cu zeidah a si? An lungthin hi keimah he aa hlat ngaingai ee ti. Lai tuak in chim ahcun kan lung a pem cemnak bik ah chim ahcun an i biatak lo ee ti si. A pahnihnak ah an i cawnpiaknak an zulhmi lam zumhnak zumhning an i cawnpiaknak tuchan awl deuh lungpem deuh ahcun an doctrine an thuthlung hi minung serchommi thuthlung si caah kha minung serchommi thuthlung in Pathian an ka biak ti ai thei cu aw. An i biatak ko minung serchommi in an ka biak. Minung serchommi in an ka biak an i biatak lo. An lungthin kaa dang bia um. Cucaah cun an ka biak ai santlai lo si tiah ti piak ko. A ka biak ti an theih ko lai lo santlai lo si tiah ti piakmi an canter sual ding kha a poi taktakmi si. Kan biak cu theih ko cu. Zeizong vialte hnga dih tu Pathian cu thei lai lo. Jesuh nih biak hlan ah Pathian kan biak hlan ah Jesuh min tipil kan in hlan ah lawngki kan si lio hmanh ah khan kan i chuih chuih sual tikah maw khuazing maw Pathian nan ti lo maw? Khuazing Pathian timi cu a sang bikmi cungnung bik van le vawlei zeizong vialte ser ka si ko lo maw? Amah nih khan keimah an ka ti ti kha a hngalh cu. Asinain minung nih an timi hi keimah ka si ko. Asinain minung a lung a ka titu a lungthin ahcun a lungthin ahcun keimah sin a phan rih lo ti cu a hngalh ve fawn cu. Cucaah cun a biapi tuk. Hika zong ah Pathian kan biak ko, hika zong Pathian kan biak ko an ti cio ko. An bia cio ko, a hman ko. Pathian zong nan ka biak ti ve fawn ko. Asinain santlai lo si tiah ti piakmi hna an um. A ruang pahnih an i biatak lo. A pahnihnak minung serchommi bia in minung phung in an biak. Minung thuthlung in an biak. Minung tuahchommi phunglam in an biak. Cucaah cun Pentecost Khrihfabu kan i la te Jesuh Khrih min a zum a zummi vialte hna nih kan ruah dingmi cu Pathian hi kan i bi taktak lo ah si lo eh. Kan lungthin kan kan chan kan peknak ah khan a si lo. Kan biak dan le kan zumh ning kan cawnpiak le kan thuthupi hi Pathian nih a cohlan lomi a si sual si ahcun kan i biatak len zongah khan an ka biaknak hi santlai lo a si tiah a ti ve lai caah Khrihfa zumtu tampi hna zong hi atu ni hi Pathian kan biak i Pathian an ka bia ti zong a thei ko bu ah hell ah a tlami le santlai lo dir buin Pathian a biami kan si te ko lai. Cucaah cun kan nih Pentecost Khrihfabu vialte hna zong nih kan biaknak ah kan zumh ning hi minung serchommi bia in si loin Baibal ah a ummi le Pathian nih kanmah chan he aa kaih in amah tonnak ding caah amah biak dan a kan chimh ning tiin kan biak hi a herh tukmi le a poimawh tukmi a si ruangah Pentecost Khrihfabu zong bu dang tein kan chuak i bu dang tein kan biak. Kan tlawng le kan tam kha a biapi si lo. San kan tlai le tlai lo kha biapi si lo. Kan si fakfak lo kha biapi si lo. Kan hngal le hngal lo kha a biapi si lo. Baibal chungah ai ṭial dih. Baibal chungah ai ṭial ning te hin kan um i kan kal i kan lut a si ahcun vancung cu kanmah ta si ko. Cungthuai pa leng ti tawn mi mu motor mok te na tu han lo cu a rawk foi le bak in a rawk lo ti hin vel vel he cuk tak lakah a rawk lo zei ruangah mifim pa nih a ser tikah hin santlai lo cathiam lo kanmah pawl pawcawmnak ah hmang kho hna seh tiah an sermi si caah foi le bak in motor rawk kho lo. A hmenak a hmenak a hmenak ṭuṭan na hmeh sual ruangah khan a rawk lai lo ai ti. Zei ruangah sertu pa nih a sertu pa nih cathiam lo pawl zong nih hman hmang kho ding in pawcawmnak ah hmang kho ding in an ser caah a si tiah a ti. Cu ve bantukin Pathian hi Pathian hi cathiammi pawl lawng nih vancung kai kho ding le a hngalmi a cawngmi pawl lawng nih vancung kai kho ding in a khamnak le a tlannak hi tuah loin santlai lo le a hawl thiam menmen mah le hawl cio mah le phung cio in a ṭhu mi vialte hna kannih santlai lo vialte zong nih vancung kan kai khawh nakhnga ding ca vancung kai kho ding in vancung kalnak lampi a sermi si caah kan i lak tein a thiammi he thiam lomi he Cacawngmi he cawng lomi he kan kalnak ding lam hi lam khate si ai lomi si. Mah cucu minung nih hin kan ruah dingmi cu Lungning ah um lio ah Pu Tlawng pa an timi pa nih saya pakhat bia kan hal tuah lai tau ka hal tuah ka pa vancung khuami kan pa ti kan timi khi bia van mi nih tampi a ra lio ah khi vancung kan timi khi ka cung zong zawn pi ah khi a va um lem lai lo ee a phe pi zong va si ko lai ee ka ti ee ti mah cu zeitin ah kan phan khawh lai ti kha a ka le aw vancung cu ka hmu bal lo le ka thei lo saya pa zong na hmu bal ve khon lo thei khon lo Atu hi zeitluk in kan pianthar zongah holh thei lo tampi kan holh zongah mizaw kan dam zongah mithi kan thawh zongah kan cung khua kan thei lo. Khika lei sawng ṭha lo, hika lei sawng ṭha lo, hika lei sawng ṭha lo. Ka pa lu dong ama te kan UPC te kan um ko lo. Jesuh min ti ne ni ing i Thiang Thlarau na co um ko si ahcun mah te kan thi lai kan i mi te ko lai. Mah te kham ko. Na thlarau cu Bawipa nih a herh a ti nak ah a va chiah te ko lai. Cucaah cu vancung khua cu khua kan kal lai tiah ahohmanh nih kan thei lo caah Bawipa Jesuh Khrih nih ka va kal lai i nan caah hmun ka va rem lai i ka ra ṭhan lai kan lang hna lai i keimah sinah zungzal nan um lai ti caah mah te kan um te ko law um ko law Bawipa Jesuh nih a rat tikah an la lai an kalpi te lai annih nih an hruai hna lai ti lo. Ahohmanh anih ka anih ka rak thlah lai rak zul te kho zong kan ti lo. Ka ra lai kan lang hna lai kan kalpi hna lai ka sinah nan zungzal in nan um lai kan ti caah mah tete khan rak um ko law tiah ka ti le a lung a si maw si lo maw ka thei tuk lo. Asinain a lung cu si lo cu a sa ve khon lo. Ahohmanh nih vancung khua vancung khua khui ka lung ti kan thei lo kan hngal lo. Aa ruang te kan sin i Mithiang Paul zong nih hngal ve khon lo, vancung kan lam thei ve khon lo. Hika in vawlei in vailam cung in Calvary tlang in Pentecost ni tiang kha mah tiang lawng kan hngalh. Keimah te ka piangthar cang le vancung kan kal ko lai ti awk ṭha lo. Pathian nih kan piangthar cang lai nan bia a piangthar mi paoh cu vancung khua umnak nan thei cang lai nan mah rai rat cio te ko u kan ti ko lo. Cucaah cun amah program ning te le amah nuning te khin va kal cio te ding a va si caah ahohmanh nih Pathian kan fuh kan panh tikah hin aa tluk ruang tein a fimmi nih a fim zat, a hngalhmi nih a hngalh zat, a thiam lomi nih thiam lo zat tein Pathian nih lamhruai a kan thiam i kutka pakhat chungah lupi hi a kan thiam i si. Pathian bia ka van rel rih lai. Minung cu lu hmuizi minung kan si. Lu hmuizi tatuan. Minung lo in kan lungthin lo. Kanmah te khuasak a ṭha lo. Minung cu lu hmuizi tatuan. Cucaah cun lu hmuizi tatuan kan si bantukin lu hmuizi hi a ṭhu ngaite. Lu hmuizi ralhruang hi a fek taktak i minung nih pah a har ngaite. Hrawh a har ngaite. Keimah le bang hi cu lu mu cu ka thiam lo cu le hoi hi ka lo hrimhrim lo. Hi bantuk lei kam ah hin cun i phuah zong hi ka lung a chuak. Pastor nih lu mu cu thiam lo cu ningzah ngaingai khi a si. Vancung kai hi kai tim ve ko caah a si. Pathian nih kan nun cu kan lungthin ah kan nun ah a chimmi le ka fiantermi hi keimah cang cun kai fiang ngaingai ka ti ve caah rian ṭuantu ah ka va dir a si ko. Lu hi ka thiam hrimhrim lo. Asinain ka tha a chia lonak pakhat cu taksa sinak le ka thiam lonak cu ka uang khan santlai lo ka si. Pathian bia he pehtlai in cun lu hmuzi hi a tha tuk ko nain Pathian lei ca cu dawntu si. A tampi caah A hmang thiammi caah Pathian lei minung tampi a hruai khomi hruai khawhnak ṭhawnnak zong lu hmuzi chung a um i a hmang thiam lomi caah cun Pathian ram lei hi a kan dawntu taktak hi a si. Jesuh Khrih hi vawlei cungah um lio ahcun minung cu a si ve caah lu hmuzi ta tu a si ve va ti ding a si. Asinain Jesuh hi lu hmuzi tuah lo. Lungmui nih tuah hrimhrim lo. Atu ka chim tikah hin midang he nan i khawm nan i pehtlai tikah lungmui tuah hlah kan ti hrimhrim hna lo. Zumnak le vancung kainak he aa pehtlaimi ahcun lungmui hi tuak hlah law ti kha chim ka duh i si. Kan innpa chakthang kan miphun hawi hna ngaihchia van sangpura an tuar tikah kan ton cio tikah i sam cio le i fuh cio le i hnemh cio kan hau. Tuah lo awk ṭha lo. Kan tuah lai. Asinain Pathian le zumhnak kong he pehtlai in cun lu muji hi na hman thiam lo si ahcun le na tuak thiam lo si ahcun dawntu ngaingai si. Jesuh Khrih hi lu muji a tuak lonak kong tlawmpal te Baibal chan ka van rel hna. Matthai ngan pariat chung hi thinghmui pa a damternak, Rom ralbawi sinum a damternak, Jesuh nih mi tampi a damternak kong hi 17 tiang a me 17 tiang ah hin a van um le 18 ah a pawngkam i ummi mi zapi cu Jesuh nih a hmuh hna tikah a zultu hna cu rili khat lei ral i rak kal kha a fial hna. Phungbia cawnpiaktu saza pakhat kha a sinah a ra i, Saza, na kalnak paoh ah kan zulh lai, tiah a ti. Jesuh nih cun cenghngia nih kua an nei i vate cu bu an ngei, sihmanhsehlaw mi fapa cu riahnak hmun hmanh a ngei lo, tiah a ti. A ngaingai ti ko lo ahcun lawm tuk ding si lo maw? Saza kan zul ve lai ti e kan zul ko. Mi tampi an ka zul duh lo nak lakah nangmah te kan zul ve lai na ka ti cu kaa lawm tuk Bawipa nih pen seh tiah a kut tlaih ding kan si cu. Mah lakah cun cenghngia nih kuan nei vate nih muan nei mi fapa hi Jesuh hi lu chian ah chan tling chian ah rian ah hmun ka nei lo ee ti cu. A si ko mi pakhat tu cu mah vialte a tuan dih hnu ah van chimmi si caah damter duh ruang le ṭhawnnak le a thil ti khawhnak vialte hmuh duh ruang a hmuh ruangah khan ka zaw tikah ka damter te lai tiah ruahchannak menmen in le ka paw a ṭam tikah ei awk ka pek te men lai tiah ruahchannak menmen in mah mah mipa nih ti dawh a si. Mah ruangah cun mah bantuk ruahnak he na rat si ahcun mi fapa keimah cu luchian ah hmun zong ka nei lo hi. Keimah na ka zulh si ahcun mi nih an in hua ve lai, zei an in rel ve lai lo. Rian ah hmun an nei lai lo, na pawṭam lai, na sifak lai tinak si ko. Cu vialte na ngam ahcun rak ka zul ko tinak si. Tanglei kan rel lai. Amah zultu a simi midang pakhat nih khan Bawipa va kir ta ning law ka pa kha va vui ta ning tiah a ti. Jesuh nih cun ka zul ko, mithi nih an mithi cu rak vui ko hna seh tiah a ti. Hei ruat tuah hmanh u. A zultu a si ve mi pa nih Bawipa kan zul lai, ka pa a thi le ka va vui ta lai ti cu. Rak ka zul kho. Mithi cu mithi nih vui ko hna seh. Kanmah lu ci kan tuah ning cu a ṭha ti lo, ṭha lo ti lo. Kan Khrihfabu ah kan innpa chakthlang ah a sin kan hawikom thei hnga mi ah mithi hna nung ah cun pum ti lo an ko anmah sin ah an va kal cu kan lungmuzi tuah dan kha kan sual ka ti lo kan ding ka ti lo kan lungmuzi tuah dan kha kan pumnak le kan Pathian bia nak pe kan khar le mi kan bu kan hoi sin kan va kal cu asinain hi Baibal ah Jesuh nih mithi cu mithi nih vui ko hna seh ka zul ko ti ko Jesuh hi lungmuzi tuah sim sim lo lungmuzi tuah sim sim lo. Cucaah cun nangmah le keimah Pathian kan zumhnak kan bia ah hin luhmuhzi nih a kan domhtlai le a kan khih le a kan hren le a kan kulh le thong bantukin a kan thlak peng si ahcun Pathian caah hman ṭha le Pathian Pathian khua le ram a phan khomi le a lut khomi kan si lo kho men ko. Luhmuhzi nih thong ah kan thlak kho men ko. Exodus 22 hleiriatnak ah tirimi tirimi cu zeidah kan hmuh ti cun hnam a ngeimi nu an um ahcun nan nun hna lai lo ti si ko. Hnam ngeimi nu nan thah hna lai. Thah ding si ko. Ziah hnam zong cu chuah piak awk ṭha lo maw Pathian? Minung hi kan chuahnak hi ai lo dih. AD na dam si thak lawng te kan si. Nangmah hnam na ngei e, keimah hnam ka ngei e, ka nei lo e ti awk ṭha lo. Kan i lo dih. Hnam cu Satan rianṭuannak si keimah min hmang in midang pa fahnak peknak rian a ṭuannak Satan rianṭuannak pakhat si. Mah cu keimah min hmang in mi kha an zawhter lengmang hna, an fahter lengmang hna caah keimah min a hmangtu pa, ka hmangtu pa Satan ka chungah ummi rianṭuannak cu rianṭuantu pa kha ka duh thiam lo i a hmanmi pa keimah ka hnam nan ti ko. A ngai ti ko lo cu keimah ka si lo ka chungah a cawlcangmi ka si cu. Mah cucu Pathian zong nih ṭhawnpiak ding, ṭhawnpiak ding si ko. Asinain hnam ngeimi nu nan nunter hna lai lo ti ko. Hnam kan timi hi cam le doi ei thiam timi hna hi cawn khawhmi si ti si. Hlan lio hin ka cawng lengmang te cu. Ei thiam hi ka nu ngai le ka cawng lengmang te. Tan sui na ka tha hnga lai. Ka tha hnga ti phun. Khi mi na ka tha hnga lai ti phun khi. Khi Tiphul lei na Sunthla lei na Lampeng lei na an thiam ngai lai pakhat pa. Kan khua khuabung biakinn a rak satu pa khi Sunthla lei mi pa si le mah cu ka va leng le mah bantuk kong kha ka hal cio le cawn a foi te ti thiam zong foi te ti mupi bak a zuang deuh mi bak khi kan zoh kan zoh le kan thlak ko ti amah tu cu thiam lo amah khua i thiam mi hna kong ka chim mi si mah cu thiam ko cong ko si ko ti thiam cong ko e a har maw har hlah can sau mi zong va har lai Ka chim duhmi cu mah bantuk minung kha thiam khomi cawng khomi Pathian nih a hman hna caah khan Bawipa nih nan nun hna lai nan than hna lai ti si ko. Amah unau a far hna tham bantukin Satan sual rianṭuannak nih a tuammi a hmanmi hna minung thah a fial hna Pathian. Lungmui i tuak ti lo cu. Pathian hi lungmu Pathian cu Pathian si ve fawn cu teh minung si lo ca zeitin dah lungmu si tuah lai. Amah ram kal nak ding ca sin ka phan kho nak ding ca Pathian cu Pathian si ko cu teh lungphu ji cu zeitin dah tuah lai. Minung cu lu kan si ca minung kan si ca lungphu ji cu kan herh cu. Asinain Pathian cu Pathian a si caah le minung a si ve lo caah lungphu ji a tuah ve lo. Rel ti loin a cang lawng in ka a tang a ngan lawng in ka van rel ko lai. Exodus 32 cang khat in 26 tiang kha nanmah tein va rel hmanh u. Ka chim lai in na lung pem ko lai. Rel ciami le chim lengmang ciami si. Ka chim duhnak zawn te tu kha chim ka duh caah si. Israel mi hna nih Izipt ram i an van chuah i Sinai tlang An phan i Moses Sinai tlang cung a va kal kar ah khan a va rau ngaingai cang i Israel mi hna hi Pathian timi cu an duh taktak, Pathian lo in an um kho lo. Cucaah cun an ruai Pathian, mit in hmuh khawh lomi Pathian kha an hmuh ve lo caah le amah Pathian amah nih Moses an hmuh i Moses in a hruai ning te a he kal lengmang i hika hin rak um chung law tiah Moses in a ti hna i an rak um i Moses cu tlang cungah Pathian ton ding a va kal kar ah khan an hruaitu pa Moses kha an duh khawh ti lo caah Pathian lo in kan um ti ruah in an i ruah ve i cu tikah cu zeidah an tuah? Ra u Pathian ser hna usih. A kan hruaitu pa Moses khoi kan kal kan fa ti lo. An ei ti le Aaron nih cun Israel mi hna cu minung ṭhawng an si le an duhmi hi an tuah lang lo ai zuam pengmi an si caah tiah ti hna le nan sui lawn le nan ngun lawn na pu ti hna le sui lawn ngun lawn an neimi cu an phuai le an pu le mah cu Aaron nih sui cawfa a serpiak hna i mah cu he chen an lam le an i an cuaimoi an ti lo cu hoi lak i an sui cawfa cu an lam i he chen an thangṭhat lio ah khan Moses cu tlang cung in a vung ṭum le tlang hram a phan tikah mah cucu ral te hna aw thawng zong si fawn lo ṭah aw thawng zong si fawn lo zei si hnga Amah hmuhnak tikah cun sui cawfa an rak lamkul lenmi le an rak cawihmuimi le an thangṭhatmi si ko. A thin a hung te le lungtlak aa putmi nawlbia lungtlak aa hlawn le a kawi le dite a rial le a hang kha Israel mi hna dinter hna tiah Pathian bia chungah kan hmuh. Nan theih lengmang mi tuanmi a si ca saupi kan chim lai lo. Ka chim duhnak zawn te ka chim lai. Mah ti khan sui cawfa biami cu khika lei ah tampi cu an um le. Moses tlang cung khan rung ṭum tikah zeitin a thi? A thi ta hu a thi ni mei kang in a kang ko. Pathian lei cang ahote na si hika hin ra u ti ko Moses nih. Israel mi bu cu ka khin sia san an biak, sui cawfa an biak, an i nuam tuk, an i lawm tuk. Bupi an si caw, ven an bupi ti tikah Baptist phun khi cu rual hlah u. Mi tampi an si ca khan Egypt ram in a chuahmi vialte an si ca khan bupi timi timi nak a si ko. Bupi cu an si lan tam tuk le sui cawfa cu an biak an i nuam tuk, an i lawm tuk, zei khua kan tuak tan lo. An ning an ei, an i nuam tuk. Moses a rak tikah cun Moses a ngaihchia tuk. A thinhung tuk. Mah tikah khan zeitin a ti Moses nih? Ahodah Bawipa lei ṭang nan si? Hika hin Bawipa lei ṭang ra u tiah a ti hna tikah khan Levi miphun vialte kha hika lei an rak ra dih. Bupi khan an chuak i hika lei an rak ra dih. Bupi kha Israel mi bupi kha an chuah tak hna i Moses sinah khan an i khon dih. Zeitin a ti hna? Moses nih tin ti hna nan vainam kha i lak law hika thlam in khika thlam tiang nan unau va than u. Siasa a biami hna ai ai lawmi vialte hna bupi va than u. E an ti le Levi pawl nih cun an vainam an chuak le he cin an unau pawl cu an sam ciammam hna i thong thum bak an than hna. Ruat tuah. Moses nih zeitin a ti mah Baibal ca chungah khan Baibal ca chung chungah khan nannih cu nan unau hna nan thah ruangah nannih cu Pathian nih rianṭuantu ding tlangbawi rianṭuantu ding miphun thiang ah an thim cang hna tiah a ti hna i khan i khan Israel miphun lakah Levi phun cu Pathian tlangbawi phun ah an cang. Siasal a biami, zumhnak ai khat lomi, khuachia khuavang a biami vialte hna le sui cawva a biami vialte hna chuahtak in dang tein hei um i cu vialte a thah huamtu, a thah ngamtu, lu a tuak lomi pawl Levi phun kha Bawipa nih tlangbawi ah a ser hna. Tlangbawi ah a ser hna. Aram ca rian ṭuan ding ah a thiah hna. Cucaah cun nannih vialte kannih vialte minung sinak lei cun ningzak le umhar kan si ko lo maw? Cucu a dang cu mibu an si le siasal bia an si le ka thinlung lak cu cu a si lem lo cu. Mi tlawmte in ningzah le thlavai kiang le umhar zong kan si lo maw? Kan fanu le kan fapa hna zong hi zaangfak te an si lo maw? Zei ruangah hme hi ka le kanmah nak te cu kan um chan. Kan zumhmi kan theihmi pa kan Pathian kan pom dan le kan ngal dan le thiang thlarau le kan thuami fim a kan chim ning te kha kaw a dang te si ve caah lungmuzi hau ruang vialte kan chat ti le kan hawikom mibu bia cu kan i ṭhen le kanmah te kan um ve si cu. Kan Pathian kan Bawipa Jesuh min thang si ko seh. Lu hmuzi kha tuah hna sehlaw a unau pawl Moses nih mah bia chimmi kha Levi miphun lawng nih an theih a si ṭung lo. Judah phun zong nih an thei ve lo maw? A dang Benjamin phun zong nih an thei ve lo maw? Ephraim phun zong nih an thei ve lo maw? Israel miphun phun 12 lakah khan Levi miphun lawng nih an theih si hlah e. An dihlak nih an theih. An theihmi bia kha a si hman tiah an cohlan caah an vainam kha an i lak i an unau pawl kha an sam duahmah an thah duahmah hna i anmah te an um si cu. Cucaah cun lu hmuzi an tuah lo. Lu hmuzi tuah loin zumhnak ruang le Pathian ruangah mi tlawm deuh kan si ai pa tiin mi tlawm deuh pei kan si cu tiah thatchiatnak nei lo tiin aa thleidangmi hna Levi miphun cu Biakinn chung rianṭuantu dingah tlangbawi rian kha an phun ningpi in Bawipa nih pek hna. Bawipa nih pek hna. Cucaah cun nangmah le keimah atu kan chan ah hin zeitindah mah cu kan hman lai? Kan zumh lai ah kha lo kan unau pawl kan va that duahmah hna lai. Kan thah hna lai lo. Vainam lak in kan thah hna lai lo. Asinain hika lei ah ra u tiah Moses nih ti bantukin Moses le ṭang kan um lai. Khi bantuk zumhnak a ṭha lomi le ding lomi pawl tu kha kan chuah tak lai i Pathian bia tu in kan thah thiam kan thah lai. Kan that thiam lo kan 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 um ko lai. Cucaah cun Pathian hi lumuzi tuahmi Pathian si lo. Pathian cu pei si cu lumuzi tuak lo. Zumhnak ah lumuzi tuak lo. Asinain Paul a chimmi bia kan fonh thiam lo sual ah nangmah cu keimah cu Pathian a thimmi phun ka sin le khi nu khi pa khi Pathian ram le hruai ka duh ruangah ka komhmi kha amah he kan um ṭi si lo. Paul cu phungchim aa thawk tikah a va kal i Judah mi hna an i pumhnak sinagog ah a va kal i Judah mi hna kha a vai pum i a va chim hna le an lungpemter hna le mi kamthar Khrihfabu an lutter hna cu cu bantuk cun Bawipa nih an hman a si ahcun ṭha ko. Cu bantuk an hman thiam lo a si ahcun Pathian lei ṭang in luhmuzi cha ding si. Luhmuzi ṭih hlah u, phang zong phang hlah u. Luhmuzi kan ṭih lai lo, luhmuzi kan phang fawn lai lo. Jesuh Khrih zong luhmuzi tuak lo. Moses hna zong luhmuzi an tuak lo. Levi phun zong luhmuzi an tuak lo. Luhmuzi tuak lo in zumhnak ah kar a hlangmi, zumhnak aa tlai ngammi, zumhnak a dir ngammi, Bawipa caah simi ka si ko tiah a dirpi ngamtu luhmuzi tuak lomi hna Jesuh Khrih le Israel mi hna hi Bawipa nih a rianṭuantu tlangbawi phun ah a ser hna ti kha Baibal chungah kan hmuh caah nangmah le keimah hi zungzal ram kan luh khawh nakhnga ding caah le kan fanu kan fapa zong zungzal ram an luh khawh nakhnga ding caah le Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah hin kan ralhruang bik kan ralhruang a ngan bikmi a fek bikmi chah har ngaimi tangka zong si lo phaisa zong si lo minung an si caah kan minung hoi he i pehtlaihnak lu muhzi zumhnak he aa pehtlaimi hmun ahcun lu muhzi nih hin a kan kulh i thawng bantukin a kan thlak i si bantukin a kan ṭem i Caw na pei hri bantukin na pei hri a kan hmuhtu a si awk a si lo. Nangmah le keimah cu Jesuh thlarau a comi, Jesuh Pathian a bawmmi a zummi kan si caah kan Bawipa Jesuh Khrih min in khi luhmuzi hauhruang ralhruang vialte cu kan pah lai, kan chah lai. Kha vialte ruangah khan kan Pathian nih kan dirpi ko lai. Na Pathian naa bochan khawh lo zongah Pathian cu amah ning te si ko eh. Naa bochan khawh lo zongah a der hlei lo. Naa ni bochan khawh zongah khin a ṭhawng deuh hlei lo. Kan zumh caah Pathian si lo, kan zumh lo caah Pathian si lo. A ṭhawnnak, a hngalhnak, a thil ti khawhnak van le vawlei ah khat ko. Ṭhawnnak in van le vawlei khat, hngalhnak van le vawlei khat, thil ti khawhnak van le vawlei khat. Cucaah cun nangmah le keimah cu minung kan nun ah kan ral a simi Satan ralhruang, Satan nih a hmanmi thilri a simi minung sinak luhmuhzi nih hin hau ralhruang bang bantukin a kan kulhnak hi kan pah lai i kan thlah lai i Pathian ram ah ka kan hlang peng ko lai. Pathian nih tlangbawi ah a kan chiah lai. Kan dihlak caah Pathian cawnpiaknak chungah kan hmun peng i kan dir peng khawhnak hnga ding caah tuzing caan tuni zanlei caan ah kan chimphuanmi Pathian mithiang hi Pathian ram kar kan hlan ding caah kan Pathian nih ṭha tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.